Halo sikap teman-teman, ini jumpa perlu lagi di kita Aryan M perbaiki Channel. lah. Oke, buat teman-teman yang Kalau klik saya video cakap, ini, di antara salah satu mudah-mudahan faktornya adalah kabarnya dengan selalu kewujudan sehat. sekolah vernacular. Jangan lupa Punca bantu kenapa like dan bahasa juga Melayu ni tidak subscribe, ya. diangkat. Oke, kali ini saya akan mengajak Kalau teman-teman untuk kefasihan melihat itu sebuah kita video, lihat dalam memberikan kalangan satu warga komentar negara bukan pada Melayu video kan, ini. Ada satu khususnya video yang Cina menarik itu. teman-teman ya. Jadi Video dengan sekolah judul Bahasa vernacular itu Melayu adalah antara dipersetankan. faktor besar. Oke, mungkin teman-teman Mengapa dengan bahasa seperti ini, dengan kalimat masyarakat seperti ini, Cina, mungkin teman-teman Malaysia bingung ya. ataupun warga negara Dipersetankan. Malaysia yang berketurunan Oke, seperti Cina apa itu pembahasannya? tidak fasih. Kita akan coba lihat dan bareng-bareng. kita Silakan harus teman-teman tahu, bisa berkomen. Oke, langsung 95% saja kita akan ke anak videonya Cina teman-teman pada ya. hari ini ke Kita sekolah. akan coba ke Disebut berkenaan videonya. dengan bahasa Melayu ni Kak. Kita lihat bahasa Melayu sangat cukup cantik, cukup indah. Dan sebenarnya kalau kita tengok macam bahasa Melayu pun sebenarnya agak penting dalam negara kita kan. Tapi sebenarnya kalau kita lihat sekarang, ni macam tak ramai orang yang boleh fasih berbahasa Melayu Betul? di negara kita. Tu yang pelik. Enggak pada bahasa ya. Sedangkan bahasa Melayu tu di antara bahasa yang paling senang untuk kita belajar. Tapi kita sebagai orang Melayu sendiri pun tak menggunakan bahasa Melayu sangat. Dia Kan? tak, macam tak rasa bangga guna bahasa. Tak rasa kita bangga. sendiri. Padahal tengok negara lain bangga dengan bahasa sendiri kan. Kita tak macam tu. Betul. Okay, jadi Kak, sebenarnya hari ni kita nak Okey. bincangkan lagi berkenaan topik Kira-kira penggunaan apa bahasa Melayu masalahnya, dekat ya? Malaysia ni. Jadi hari ni kita bersama dengan Fellow Kanan Majlis Profesor Negara dan juga Fellow Utama Institut Kajian Etnik kita UKM, itu Profesor Emeritus Dato' Dr. Teo Kok Siong. Prof, Selamat apa khabar datang. Prof? Baik, Selamat datang ke Pertiwi Podcast. ya terima kasih. Okey Prof, sebenarnya kita nak, bila kita cerita pasal bahasa Melayu Prof, bagaimana Prof melihat tentang situasi sebenarnya yang berlaku dekat Malaysia ni? Betul ke apa ni orang kata warga Malaysia sendiri ada yang masih tak fasih bahasa Melayu? Jadi bagaimana Prof melihat situasi ni? Ya, setelah kita menubuhkan negara kan, 67 tahun saya kira, malang sekali lah kita masih mendapati ramai warga negara yang tidak boleh berbahasa negara dengan baik. Jadi ini sesuatu yang tidak berlaku di tempat-tempat lain kan, iaitu warga negara tidak mengetahui bahasa negara. Jadi di Malaysia malang sekali lah, bahasa Melayu adalah satu-satunya bahasa negara yang tidak diketahui sepenuhnya oleh warga negaranya sendiri. Jadi saya kira cukup malang lah. Dan kalau ditanya mengapa, banyak sebab lah. Antaranya ialah sikap lah. Iaitu warga negara kita tidak mempunyai sikap yang positif terhadap bahasa Melayu, iaitu bahasa negara kita. Dan sikap ini kita dapat lihat dari segi pemikiran mereka bahawa bahasa Melayu itu tak penting. Dan juga tingkah laku mereka terhadap bahasa Melayu itu. Ya, kita dapat lihat pada iklan-iklan dan sebagainya. Jadi saya kira ya, sudah 67 tahun kita merdeka. Sepatutnya perkara ini tidak berlaku lah. Perkara ini barangkali boleh kita terima kalau baru 6-7 tahun merdeka kan. Sekarang sudah 67 tahun kita merdeka. Kita masih menghadapi masalah ini. Jadi kita dari satu segi kan, kita gagal dalam proses pembentukan negara bangsa. Maknanya untuk melahirkan, menghasilkan manusia Malaysia tu kan. Dari aspek kebahasaan ini nampak sangat kita gagal kalau kita bandingkan dengan negara-negara jiran. Jadi saya kira sikap ini perlu kita perbaikilah. Betul tak kalau saya cakap di antara salah satu faktornya adalah dengan kewujudan sekolah vernacular. Punca kenapa bahasa Melayu ni tidak diangkat? Ya, kalau kita lihat dalam kalangan warga negara bukan Melayu kan, khususnya Cina itu. Jadi
sekolah vernacular itu adalah antara faktor besar lah. Mengapa masyarakat Cina, Malaysia ataupun warga negara Malaysia yang berketurunan Cina itu tidak fasih. Dan kita harus tahu 95% anak Cina pada hari ini ke sekolah Cina. Jadi sekitar 5% sahaja yang tidak ke sekolah Cina. Dan anak-anak Cina yang belajar di sekolah Cina ni rata-ratanya kecuali yang pintar lah, yang sederhana pintar, yang tak pintar langsung itu, mereka hanya menguasai bahasa Cina saja, walaupun dia ajar bahasa Inggeris dan juga bahasa Melayu. Jadi rata-rata mereka mengetahui dan fasih dalam bahasa Cina saja. Jadi ya, saya boleh terima bahawa sekolah vernacular Cina itu adalah antara faktor besar lah. Oh iya, faktor ya. Warga negara Malaysia Sekolahnya yang orang Cina berketurunan Cina itu tidak fasih-fasih lah sampai sekarang kan. Jadi saya kira puncanya banyak juga. Kalau kita lihat dalam kalangan orang Melayu sendiri pun ya, mereka fasih sebab itu bahasa ibunda mereka kan. Tetapi dalam peperiksaan kalau kita lihat mereka kadang-kadang tidak pun berjaya memperoleh grade yang bagus kan. Mereka boleh bertutur. Ya, apabila kita kaji dalam peperiksaan itu, mereka menjawab soalan dengan menggunakan bahasa Melayu kolokial, bahasa pansarian, bahasa Melayu basahan, bahasa Melayu kasar mungkin ya, yang tak formal lah. tidak Yang formal. diperlukan dalam jawapan peperiksaan itu ialah bahasa Melayu formal dengan nahunya yang lengkap dan sebagainya kan. Kalau mereka menjawab soalan, saya kira mereka akan tulis saya baca buku, tetapi yang dikendaki di situ saya membaca buku. Jadi Prof, bila sebut berkenaan dengan peperiksaan ni Prof, sebab baru-baru ni Menteri Pendidikan sendiri Fadhil Siddiq yang nyatakan bahasa Melayu di kalangan SJKC dan SJKT meningkat, tapi dia mengukur tu mengikut kepada keputusan SPM. Jadi Prof rasa betul ke sebenarnya memang ada peningkatan kat situ, dan boleh ke kita sebenarnya mengukur tahap bahasa Melayu tu mengikut keputusan peperiksaan Prof? saya kira ya dan tidak lah. Ya sebab itu keputusannya kan. Dan keputusan itu yang rasminya kita dapat lihat pada slip peperiksaan kan, anak-anak Cina mendapat grade A dan sebagainya. Dan tidak kerana walaupun grade A, tetapi mereka tak boleh bertutur dengan baik kan. Jadi di sini saya kira persoalannya mereka belajar bahasa Melayu dengan bersungguh-sungguh ke kelas tuition dan sebagainya, dan ya, pembelajaran bahasa Melayu mereka itu semata-mata atas asas instrumental, memenuhi syarat tertentu, iaitu lulus dalam peperiksaan. Hanya formalitas mungkin ya, Lepas sebagai itu, warga dalam bahasa negara. kasar, Tapi bahasa Melayu nggak tahu dipersaitan. hatinya mungkin ya. Begitulah. Cinta Ataupun cinta Malaysia bahasa, apa enggak? kolokialnya dipersaitankan lah. Tetapi kalau bahasa persuratan tak boleh setan, dia syaitan kan, begitulah. Jadi kita macam pelik sikit lah Prof ya. Sebab kalau macam diorang belajar semata untuk periksa je, bila habis periksa habislah Prof macam tu lepas tu kan. bila diorang pergi ke universiti yang universiti Cina contohnya kan, betul. dah tak ada dah bahasa Melayu tu. Ya, sebab dalam Di mempelajari perguruan ya, bahasa, tak kira Cina bahasa terutama. apa-apa pun, ada dua Padahal ya ada di Melayu ya, di Malaysia. instrumental, iaitu untuk lulus peperiksaan Betul. saja. Satu lagi integratif, iaitu untuk menjadi sebahagian daripada komuniti bahasa itu. Ya, ini tidak berlaku dalam kalangan orang-orang Cina kan. Secara umumnya ini tidak berlaku. Jadi mereka belajar betul, hafal karangan dan sebagainya,
dan grade-nya memang A, tetapi mereka tak dapat bertutur dengan baik. Sepatutnya bahasa Melayu tu dipelajari oleh sesiapa di Malaysia ni, khususnya sebagai warga negara, atas dorongan integrasi, mau menjadi sebahagian dari komuniti bahasa Melayu yang mana orang Melayu adalah penutur jatinya. Jadi itu yang sepatutnya. Kalau itu yang berlaku, maka kita dapat lihat anak-anak Cina di sekolah takkan bercakap dengan guru Melayu. Cikgu, semalam saya lihat kamu di test, kan? Ya, perkataan kamu di situ. Ya, sopan. Maknanya ayat itu dari segi tata bahasa betul. Itu. Kan maknanya anak murid Cina itu berlaku sopan. Dia memanggil guru cikgu, dia tak panggil hoi pun. Cikgu, semalam saya lihat kamu di Tesco. Sekarang dah tak ada Tesco lah. Lotus kan. Jadi tata bahasa betul, budi bahasa tidak ada. Oh, itu ya. Jadi Tata krama kalau di Indonesia sebab ya. mereka belajar Sopanan. secara instrumental. Bahasa Cikgu tak ajar kepada siapa bahasa kita di berbicara itu ya. kan? Khususnya bahasa Melayu untuk kata ganti orang kedua dalam bahasa Melayu standard. Semuanya kasar. Awak, engkau, kamu. Semuanya kasar. Kalau saya kan, ada saya, ada aku. Saya lembut sikit bro. Ya. Tapi aku pun kalau dengan kawan akrab dalam wacana agama dengan aku, kau dengan Tuhan. Jadi untuk bahasa Melayu standard ini, untuk kata ganti orang kedua tu, semuanya kasar-kasar. Awak, engkau, kamu. Dan kita cuba tau cari sesuatu yang Tidak lembut berarti sama sedikit Indonesia untuk ya. anda. Tapi anda pun tak dapat Gunakan. kalaulah anak Cina itu bercakap dengan guru, cikgu, semalam saya lihat anda di Lotus, pun tak kena juga. Jadi saya kira sudah sampai waktunya lah kita melihat balik iaitu pendidikan bahasa Melayu ini kan. Jangan kita tekan sangat kepada tata. Oke teman-teman ya, demikian ya satu penjelasan pemerhati bahasa ya, ataupun profesor bahasa di Malaysia. Oke, kita akui bahwasanya memang ya secara tingkat sistem pendidikan di Malaysia itu memang lebih tinggi di atas Kita sebut Indonesia ya. dengan bahasa Melayu Tetapi ni, kita lihat walaupun bahasa Melayu demikian, sangat cukup cantik, Malaysia cukup hingga indah. saat ini Dan masih sebenarnya kalau kita tengok menghadapi macam bahasa Melayu pun sebenarnya agak penting dalam negara kita. persoalan Tapi bahasa sebenarnya kalau seperti kita yang lihat dijelaskan sekarang, oleh macam Profesor tak ramai orang tadi yang ya, boleh fasih ketika berbahasa kita Melayu mendengar ada di negara kita. Tu yang pelik satu sebenarnya. kekhawatiran ya, Sedangkan ini bahasa bersangkut Melayu tu di dengan antara bahasa yang berhubungan paling dengan mungkin senang untuk kita belajar. masa Tapi depan kita sebagai orang Melayu generasi sendiri pun Malaysia. tak menggunakan bahasa Hal Melayu ini sangat. tidak lepas karena macam tak rasa bangga disebabkan guna bahasa. Tak rasa bangga. oleh Padahal adanya tengok negara lain sistem bangga dengan bahasa pendidikan, sendiri kan. Kita yaitu tak macam tu. vernakuler, di Jadi mana sebenarnya hari ini kita nak bincang kita lagi tahu berkenaan bahwasanya kita Malaysia itu kan penggunaan bahasa negara Melayu dekat berbilang Malaysia ni. kaum ya. Jadi hari ini kita bersama Dan dengan Fellow Kanan kaum-kaum Majlis ini Profesor Negara masih dan juga kokoh Fellow untuk Utama bisa Institut Kajian Etnik mempertahankan kita UKM itu bahasa, Profesor Emeritus adat dan Dato' sebagainya. Dr. Teo Kok Sio. Dan Prof, Selamat apa khabar Prof? diberi hak yang Baik. Selamat sangat datang ke besar Pertiwi sekali. Podcast. Ya, Dan terima ketika kasih. seperti itu Okey Prof, sebenarnya ternyata kita nak bila kita cerita pasal bahasa Melayu kaum Prof, Malaysia di bagaimana Prof Malaysia, melihat tentang di, situasi kaum sebenarnya Cina yang di berlaku Malaysia dekat ini, Malaysia ni? Betul ke? dia Apa dia orang kata justru warga malah Malaysia sendiri ada yang masih tak membuat fasih bahasa satu Melayu. sekolah Jadi bagaimana namanya Prof melihat vernakuler. situasi ini? Ini Ya, setelah bahasanya kita Cina, menubuhkan tetapi negara ada juga sentuhan 60, Melayunya, cuman kan sedikit ya. 7 tahun Dan saya seperti kira. yang kita Malang jelaskan sekali lah tadi kita bahwasanya masih ketika mendapati lulusan ramai dari sekolah-sekolah warga seperti negara ini yang itu tidak boleh bisa berbahasa berbahasa Melayu negara dengan baik. baik. Bahkan Jadi ini sama sesuatu sekali yang ada yang tidak bisa berlaku berbahasa di tempat-tempat Melayu. lain. Oke, Iaitu teman-teman warga ya, negara demikian ya. Satu tidak cuplikan mengetahui video keluhan bahasa negara. persoalan Di bahasa Malaysia, dari Profesor Malang Malaysia. sekali lah
ya Bahasa Melayu tentang adalah satu-satunya masa bahasa depan negara generasi yang mudanya tidak yang diketahui berhubungan sepenuhnya tentang oleh warga apa negaranya namanya sendiri. tentang Jadi bahasa saya kira Melayu. Kita tahu bahwasanya malang lah. kalau kita berbicara Dan tentang bahasa kalau itu ditanya merupakan mengapa satu pondasi dasar banyak sebab, bagi antaranya terbentuknya ialah sikap suatu lah. negara. Gimana Iaitu kita mau warga negara mencintai kita, sepenuhnya negara kita kalau kita nggak tahu mempunyai bahasanya sikap sama yang sekali ataupun yang positif tidak baik, terhadap bahasa tidak Melayu itu fasih, bahasa tidak negara bagus kita. Dan menggunakan bahasanya sikap ini sendiri kita dapat seperti lihat kaum dari segi Cina pemikiran di mereka bahawa bahasa Melayu itu tak Malaysia. penting. Oke, teman-teman demikian. Dan juga tingkah laku Terima kasih sudah mereka terhadap melihat bahasa video Melayu ini itu. dan teman-teman jangan lupa Ya, kita dukung dengan dapat cara lihat like pada dan subscribe. iklan-iklan dan Terima kasih. sebagainya. Dah. Jadi